fondonan pa e programa di desaroyo sosial aki ku lo inkluí e parti di infrastruktura di skolnan i alineá ku otro posibilidatnan ku nos tin, manera e Fondo di Desaroyo di Union Europeo. I mi tin ku bisa ku e lansamentu aki trabounan ta bai kuminsá. Ya kaba Ministerio SOAW, Reda Sosial i otronan a bin ta papia ku stakeholdernan, a hasi inventarionan i a delineá proyektonan di prioridat ku nan lo amplia riba dje un bes aki, òf mi kolega Hensley Koeiman, i pues awor aki ku e lansamentu trabounan ta bai kuminsá i un bia mas nos ta sumamente kontentu i mi ke rekonosé tambe e trabounan ku SOAW a bin ta hasi riba esaki pasobra pueblo a pidi pa tin un programa sosial. Nos komo ministernan tambe a bisa ku mester akompañá esaki komo e di kuater pilar den e groeistrategie i pueblo di Kòrsou, tur yu di Kòrsou meresé pa biba un bida digno den nos pais, pa nan realisá nan soñonan i nan potensial i kaminda mester duna e sosten òf un sosten sosial pa duna e apoyo pa e por kai i lanta bèk i sigui, nos tin ku proveé esaki. Esaki ta un komienso sumamente importante ku nos ta kontentu ku awor ki trabounan por kuminsá. Tòg mi ke probechá di e oportunidat mirando diskushonnan den komunidat tambe riba e tema di refineria pa hopi kòrtiku tòg duna un remarke riba esaki. Manera ta konosí, nos ta enkaminando, kanando un proseso kaminda awor aki nos ta meimei di negosiashonnan ku un grupo, Grupo Clash. Esaki a sali for di un proseso ku a bin ta kana for di komienso di e aña aki, kaminda a selektá e mihó partner pa sinta na mesa kuné pa logra kontinuidat di nos refineria i invershonnan nesesario tambe pa kumpli entre otro ku eksigenshanan riba merkado internashonal pero tambe eksigenshanan di medio ambiente i awor aki ta meimei den negosiashonnan a base di un akuerdo di eksklusividat tambe ku tin ku e grupo aki. Mi no por bai den e kontenido ainda. Mi tin ku bisa ku nos lo bai organisá un enkuentro òf un rueda di prensa kaminda nos por amplia muchu mas tantu den e detayes, pero awoki nos tin ku respetá e akuerdo eksklusivo ku nos tin i tambe e non-disclosure agreement ku nos tin ku e kompania òf ku e grupo aki, lokual sí mi por bisa ku mi a nota ku tin un kompromiso hopi serio di tur dos partido pa logra un akuerdo mas lie posibel. I tambe nos a bin ta mira ku tin diferente teamnan ku a bin di bishita di Kòrsou na Kòrsou pa hasi e due diligence di parti di Grupo Clash. I un bia mas mi ke gradisí Refineria Isla i tambe tur e personal ku a duna informashonnan nesesario pa e due diligence aki por tuma lugá i mi tin ku bisa ku esaki sigur sigur a bai konforme palabrashon i ku nos ta hopi kontentu e manera ku kosnan a kana. Papiando di Refineria Isla, ta konosí ku nos a risibí un karta di PDVSA ku un proposishon i ku esaki nos tine sigur sigur den konsiderashon, respetando naturalmente e akuerdo eksklusivo ku nos tin ku Grupo Clash i pero nos lo komuniká bèk ku PDVSA i lo tuma loke nan a proponé den konsiderashon na momento ku esaki ta posibel osea nesesario. I banda di esei tambe tòg mi kier a duna un felisitashon na sindikatonan PWC i APRI, PWFC i APRI pa e logro ku a anunsiá siman pasá kaminda ku Refineria Isla tambe a informá su trahadónan over di e pakete ku nan ta ofresé. Esaki ta hopi importante. E ta trese trankilidat nos ta suponé, pero naturalmente nos di parti di gobièrnu tin ku keda di focus i sòru pa tin un akuerdo ku Grupo Clash pa nos por mas pronto posibel anunsiá e kontenido i anunsiá tambe i duna un perspektiva na komunidat en general pero spesialmente trahadónan di refineria Isla kiko nan por spera i na ki momento un ke otro por start na refineria. Mi kier a tene e parti ei te ei pidiendo espasio pa e negosiashonnan por sigui i na momento apropiá sigur sigur nos lo akudí na boso miembronan di prensa pa nos por duna informashon na komunidat en general ku sigur sigur ta na espera di un resultado positivo. Danki señor Prome Minister. Señor Minister Emsley Koeiman, si. Si, danki señor Moderador. Un felicitario pa boso tur. Tur hende ku ta biba na Kòrsou sa di e situashon sosial ku tin na Kòrsou. Nos tin hopi reto i nos tin un pueblo ku bastante di un grupo basta grandi ku ta lucha pa sobrebibí. I pa esnan ku konosé e teoria di Maslow, e ta bisa tin sèrto nesesidatnan básiko ku bo tin kumpli kuné pa bo tin un bida desente. Anto einan netamente sapato ta primi, bo tin un situashon kaminda hopi hende nan no tin un felisidat pasobra nan tin ku lucha tur dia di nobo sin tur bia ta mira lus na horizonte pa nan situashon. I p'esei mes nos a desaroyá e agenda sosial. E agenda sosial ta un agenda ku nos ministerio ta koordiná, pero klaro ku e ta wòrdu kargá dor di tur ministerio. Nos tur ta responsabel pa trese un situashon sosial muchu mas humano. Nos tin nos a skohe pa traha riba e parti di ekonomia ku natural ta importante si bo tene kuenta ku bo fondonan sosial ta bou di hopi preshon. Anto pa e fondonan e haña un alivio ta ora ku ekonomia krese ku mas hende haña trabou ku nan ta paga nan gastunan sosial, sociale lasten. Anto tambe e parti di finansas ku komo gobièrnu bo tin ku sòru pa bo tin un finansa na òrdu, si no ri bo no ta progresá tampoko. Esei ta konta tambe pa loke nos ta papia e forsa di bo gobernashon, nos ta bestuurskracht, ku ta nos ámtenaren inter e sistema i awor ke pilar tambe di sosial. Pasobra komo hende, tur hende pone nan den situashonnan ferfelu. Hendenan ku tiki entrada, pero hendenan tambe ku entrada haltu. Tin bia pèrdida di famia, morto den famia, hende ta haña drawback den bida. Anto kon bai bini, nos ke tin un komunidat kaminda nos konhuntamente ta sòru pa e veerkracht na hulandes, nos ta bisa kai, lanta i sigui. Bo por bisa tambe pal i lechi dobla sin kibra. Esun kos nan ta bisa na papiamentu. Pal lechi bo ta dobl'é, anto ta bin bèk veerkracht. Ke mende ta na ingles ta resilience, no? So den ingles di durante pero en todo caso nos mester di un comunidad cu ta bounce back, un comunidad cu conhuntamente nos ta sòru pa otro. Si bo tin un comunidad asina, bo ta haña cu hendenan ta lanta cu laga nos papia bario cu ta un di nos focusnan, un hende ta lanta den un bario caminda e ta sinti cu e ta conta, cu ta tene cuenta cune. E ta haña chens como hoben pa haci deporte, pa sera amistad, pa ta den un kor, loke sea, un padvinderij. Anto ora bo tin un bario ku ta sòru pa e kosnan ta ei ta in place, na lugá, bo ta haña ku e un hóben asina ta krese di un manera balansá, anto despues e tambe ta bin sinti un responsabilidat p'e kumpli ku su bario. Si un hóben lanta den un bario bou di situashonnan sumamente malu ku hopi agreshon, pobresa, sintié ekskluí, Ta hopi difísil pa bo ferwagt ku e hende, e hóben ei despues binti aña, trinta aña, ta bai sinti su mes obligá p'e tambe kontribuí di su parti. Esei no ta bai. I nos tin ku bisa tambe ku ora papia di e parti sosial, básikamente nos ta papia di hende. Enton nos tur ta kòrda pader, defuntu pader Amado Römer tabata pone masha hopi énfasis mes riba hende. Pasobra bo por tin esta un pais riku, Kaminda hendenan no ta sinti nan kontentu. Kaminda bo tin un índise di suisidio haltu. Pasobra no ta material ta e kos. Pero bo mester di un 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 base si, bo mester un mínimo pa bo por biba. Anto den esei bo tin ku sòru pa e infrastruktura pa e hende por desaroyá su talentonan. Pa e hende por sinti ke ta kerí, ke ta stimá, ke ta protehá. Awe nos ta tin un mei nos tabatin un rueda di prensa tokante di derechonan di mucha, kaminda tambe ku nos ta konstatá ku nos muchanan ta pasando momentonan tin bia hopi difísil pasobra nan no sinti nan sigur, nan no sinti nan stimá. E situashon ta ferfelu, nos tur sa sifranan ta mustra nos tin un desempleo di 21, kasi 22%, un kantidat di hende ku ta kobra ònderstant Masha haltu mes, 7200 hende ku ta representá 33 mion florin pa aña, 33 mion florin pa aña, i nos tin un, den 2018 nos a tin un kresementu negativo pa den ekonomia. Esaki nan ta dis algun dato. Dus e ta mustra ku nos tin trabou pa hasi i ta p'esei mes ta masha importante pa mas ku nunka nos ser un moketa komo pais. Ku nos no bai buska individualismo, skormentu, pero ban skor den konhunto. Kaminda ku sinergia ta bai bira e loke ta hiba nos dilanti. Kaminda bo no ta huntu ta konkurí, pero huntu traha riba un plan konkreto, un vishon ku tur hende ta karga, pa dje forma ei nos por logra kosnan kaminda bo ta manda verenigde krachten, tur e forsanan una nan tur a nich den mesun direkshon, anto konstantemente keda korigí otro. I ta p'esei mes durante e último lunanan nos ministerio, manera Minister Presidente a bisa kaba, a traha hopi fuerte i tambe huntu ku otro institutonan, huntu ku otro ministerio, pero NGOsnan pa nos bini ku e plan sosial aki ku nos tur ta karga. Anto puntonan básiko ku nos ta bai traha riba dje, ku a bini dilanti, i nos ta djis menshoná un par, sosten na famia. Famianan ta bou di hopi preshon. Tin hopi mayor, hopi bia, nos tur sa ku na Kòrsou hopi kas ta mama na kabes, ku nan no sa ki kon nan atendé ku nan yunan. Nan no sa kon nan tin ku kria nan, nan no sa kon nan tin ku deal ku nan. Sigur den un tempu ku muchanan ta hopi spèrtu ta bai, nan ta dominá computer i mama no, tata no, ke men di e ta bira dia pa dia mas kompliká pa bo mantené kontrol. Anto nos ke krea forsa i ánimo pa sigui dilanti. Apesar di tur kos, e parti di kai lanta sigui. Bida no ta kaba, hopi hende pasa den hopi kos, pero ku fe. Anto esei tambe ta masha importante, ora bo tin fe, anto ora bo sa ku bo tin un gobièrnu ku ta para bo tras, un gobièrnu ke saka su man, anto ora ei bo ta bai pa e extra mile, bo ta sigui kere. Anto ta p'esei nos tambe ta konsiente komo gobièrnu ku nos tin ku mustra e kara sosial. I p'esei e plan aki, ku despues di tempu tambe prensa lo haña mas informashon pa sa kiko ta kontené kompleto. Nos ke mas hende na trabou, pasobra bosnan sa ku trabou ta mas ku solamente entrada. Pasobra si bo kue e bisa bo duna tur hende mínimo loon, bo no tin un pais kontentu. Ora un hende ta traha, su balor propio ta subi. E ta sinti ku e ta kontribuí na komunidat. E ta sera amistat. Su yunan ta sera amistat ku yunan di otro koleganan. Tin bia e empresanan ta pone vakansieplan. Anyway, nos tur sa kuantu kos ora bo ta traha ta bin aseka. Ke men no ta e salario so ku bo ta kobra, ku bo tambe a a kontribuí na algu. I no ta por nada hopi bia nos ta bisa penshonadonan mester merester meresé rèspèt, pasobra ta nan tin nos kaminda nos ta aki. Awor un hende ku no a traha nunka, e ta sinti ku mi tambe aportá. Anto hende ke aportá, pero bo tin ku duna nan e oportunidat. E tin bia bo tin ku guia nan, bo tin ku forma nan, bo tin ku sostené nan, bo tin ku duna nan oportunidat den bida. Mi ta papia aki ora un hende por ehèmpel faya, anto e hañ'é den kontakto ku hustisia. Ami a bisa nunka mi ta yama un hende kriminal, mi ta bisa un hende a kometé un krimen. So tin bia bo mira e sirkunstansianan ku un hende ta lanta den. Tur buki di sosiólogo, tur buki di sosiologia, tur buki di sikologia, tur buki di antropologia ta bisa bo e kondishonnan aki ta guia na tal komportashon. Awor, si gobièrnu, NGOsnan, nos tur ku ta responsabel pa nos e hóbennan, manera e dicho afrikano ta bisa, it takes a village to raise a child, Si nos no asumí nos responsabilidat, esei ke mende ku e hóben ei outomátikamente ta kometé krímen. Anto ora e kometé krímen, ta ki outoridat moral bo tin pa yam'é un kriminal si abo no a hasi bo trabou pa a evitá ku el a pasa den tur e labativanan ei pa bin resultá den loke ta? Kende ta p'esei nos mester ta konsiente ku bo yama un hende kriminal kaminda ta e infrastruktura Ministernan, parlamentarionan, doño di trabou, lidernan deportivo kisas a faya ku un hende ku a kambi'é hasié bai hasi e kos ku ta. Ken si nos tin un komunidat ku ta pordoná, un un komunidat ku ta mustra kompashon, un komunidat ku ta yuda i no kibra. Ta ta dushi pa bo kibra papia malu mustra dede, pero bo por yuda tambe. Anto mi ta kere esnan ku ta kristian Ta pensa bon bon ku un esei Dios ke ni Kristu ke. Stima bo próhimo manera bo mes, anto si nos tur ta yu di Dios, trata Dios su yunan bon. Si bo tin un yu bon, ke pa nan papia malu di dje? Dios tampoko ke bo papia malu di su yunan. Ke men di laga nos ban demostrá ku nos ta un komunidat kaminda nos ta hasi otro mas fuerte. Esei ta hasi bo grandi. I ora bo saka man duna un hende, bo tambe ta bira mas fuerte. Nan ta bisa ora bo wak abou, Pa no wak riba e hende, pero ta pa bo wak pa bo duna e man pa bo subié bin ariba, anto sin keda kòrd'é ku bo a dun'é un man, pa bo oblig'é moralmente pa e kumpli ku bo den futuro. Un ta esei ta e intenshon. Nos ke stimulá mas union i akshon den nos barionan. So bo por tin union, pero ainda bo no tin akshon. Union den barionan, anto prepará nos hendenan pa nan ta mas aktivo, pa nan bin ku inisiativa. Nos sa ku tin bia tin un sentro di bario masha bunita drechá, pero no tin aktividat. Pasobra nos no a prepará e hendenan, e software, e soft skills, bo tin hardware ku soft, ku hardware, si e software, software pa. E hendenan sa ku, ey, mi por lanta un tim di deporte, mi por lanta un koro, mi por lanta un tim di kana, mi por lanta un tim di kushinamentu, un tim di dama, un grupo di dama. Pero si bo no prepará hendenan, tur nan ta keda wak otro. Ke ban krea e responsabilidat pa dje forma ey nos hendenan tur ban duna un man. Tur nos ta berdaderamente gran yunan di Kòrsou. I hasiendo esei outomátikamente bo ta hasi kapidat di hasi subi e kalidat di bida i nos ke traha tambe riba adaptá i reforsá leinan sosial i laboral. E agenda pa desaroyo sosial ta konsistí di diferente proyekto kua ta basá riba e áreanan di hende, bario i trabou. Ègel mi a bisa kaba ku ta si bo por saka for di e manera mi a papia kaba ku hende ta importante, anto hende ki ta biba den un bario, anto hende ki tin ku traha p'e biba, p'e kuida su famia. Ke manera di si bo sali for di e tres pilarnan ei ya kaba bo ta bastante leu ta bai. Gobièrnu ta determiná pa nos realisá e agenda sosial aki i ta p'esei mes a reservá 28 mion pa nos por traha. Pasobra bo por tin plan, pero si bo no tin medio, bo a keda mesun leu. I nos ta kontentu pasobra durante último tempunan aki nos a duna vários presentashon. Iglesianan, Raad van Kerken, diferente misa, Diálogo Nashonal, otro gruponan di interes. Anto e plan a kai bon serka tur hende. Anto e kos ku mas great ku ama haña personalmente, ku hende ta bisa bo ku ki nos por yuda. Anto mi ta sinti ku eigenlijk mi mes Por hasi muchu mas kaba. Mi por hasi mas kos ku mas di te ku awor aki. Un ta gobièrnu so por hasi tur kos, pero gobièrnu tin ku duna si bini ku komo esun ku ta bin ku e chispa. Anto ora ban duna tu krea e infrastruktura ku hendenan por hasi uso di nan talento, di nan posibilidat pa kada hende duna nan granito. Un hende por kushiná, un ta e tin un pick-up, un ta koordiná buska awa, un por buska juice, ba ba kuminsá limpia un bario. Kaminda tur hende a duna di nan. Tin hende ku dos man lens, pero e ta pret konta kos pret, e ta bai bin, maske pa tende chiste. Pero nos tur ta kontribuí pa nos bario. E nos bai bin ku proyektonan, ta dismiso un par, di alimentá mucha na skol. N'e momento ki kaba tin un un fundashon ku ta traha e proyekto di tur mucha mester kome, anto nan tin, nan esaki si bini un spik, nan tin mas o menos 250 mucha ta duna kuminda. Anto inter aña. Nos ke subi esaki pa bai 450 pa tanten. Pero logikamente lo bo ke pa tur mucha kome. Pero si bo pensa bon ku vishon, e 450 no mester subi. E tin ku baha pa si bo logra duna hende trabou, ora ei bo tin ku sigui duna. Ken bo e e grupo ku bo tin awor aki ku no ta kome, segun bo krea kuponan di trabou, e tin ku bira ménos. Ke manera di ei bo tin ku yega pa bo yega na un balansa, pero en todo kaso nos ta konsiente ku si bo duna mucha kuminda mèrdia so, bo no ta yud'é. E mucha tin kome meinta, mèrdia, anochi. I ántes. E muchanan ku ta taña kuminda mèrdia tabata taña den siman so. Wikènt tambe e bida ta sigui. Pero si e tin un ruman na kas, bo por hiba kuminda wikènt p'e, anto e ruman ta wak e kome. E ruman tambe tin ku haña. Anto aki nos tin ku wak pa hende bisa bo, ey pero bo ta kita responsabilidat di mayornan, pa si tòg gobièrnu ta duna kuminda pa kiba ta sòru mi yunan. No, bo ta empoderá hendenan pa nan karga nan responsabilidat. Nos no ke malkriá. E pueblo. Nos ke empoderá e pueblo i nos sa ku e pueblo mester di e man, e gobièrnu aki ta welen pa duna e man. Pero pa ser mas forsa, mas fuerte. No pa e dependé mas tantu di gobièrnu. K'esei bo no ta yuda hende. Nos ta duna mas guia intensivo na famianan. Nos a bisa kaba ku tin hopi famia ku nan no sa ki banda nan kue. I e ta difísil. Anto bo ta baña intensieve begeleiding, hendenan bon prepará, anto no ta kosnan ku nos ta bay inventá. Tin kosnan ku nan ta hasi na Europa, nan ta hasi na Merka, nan ta hasi den Karibe i nos ta bai hasi uso di hendenan ku no ta bibando na Kòrsou, dus tambe, nan bisa aki, tambe di hendenan ku no ta bibando na Kòrsou pero ku konosé nos kultura ku ta djaki si. Enton nan ta trahando ku profeshonalnan ku konosé nos sistema pasobra bo tin ku tene kuenta ku su kultura. Anto pa nos ban yuda wak kon nos ta yuda e parti aki tambe. E parti ku hopi hende ku tin debenan problemátiko. Nos tur sa e asuntu di loan sharks ku hendenan ku ta metí den, no metí no, ku hendenan ku ta atrapá, ku nan a bira esklavo di gambling. Anto nan ta keda si'e pasobra segun nan e ta bai saka nan afó, anto men sa the more the more you wiggle the deeper you sink, you sink, mas nan lucha lucha mas abou nan ta keda bai. Nos no por mustra ded riba nan, nos ta saka man wak kon nos ta yuda nan stabilisá nan i duna nan konfiansa pa nan por sigui dilanti. Mi a kombersá ku un un profeshonal masha studiá di Kòrsou, dos diploma akadémiko, anto el a konta mi e tambe a pasa den trayekto di schuldsanering. Ke no ta asuntu di bo si tin bèrgwensa. Si bo ta den, papia ku hende pa nos yuda. Nos tin ku yuda, nos tin ku kuminsá move. Si bo keda skonde, skonde, bo no ta sali afó. Anto bo no ta promé. Mi wela ta bisa ántes, hende mes ta pasa den kos. Kimendi, tur hende por hañ'é den den situashon difísil. Anto ta einan nos mester mustra veerkracht komo pais ku nos ta kèr pa nos hendenan. No bisa ta su falta, dus e karga konsekuensia, no. Para bon, atrobe, e yu di Dios. Si ta bo yu ta den un situashon, abo no por yud'é, lo bo haña masha grei si bo tende ku persona X a yuda bo yu sin niun interes. Nos ta papia tambe riba e diferente leinan sosial ku nos ke atendé kuné. Nos ta nos ta skohe seis ku nos ta bai duna atenshon pa nos kaba ku nan mas rápido posibel, pasobra mi mes ta manera mi mes ta tende mi mes papia ku nan par di bia kaba dje leinan. Awor nos ke ban konkretamente. Ban hasié pa e leinan bira konkreto. Anto por ehèmpel un nan ta, nan pa djis menshoná unu, ora ku un empresa bai fayit, awor ku e trahadó no ta un trato preferensial. E ta bin somewhere patras. Nos ta haña ku si un empresa bai fayit, bo ta atendé ku trahadó, anto bo kaba di atendé ku trahadó, ora e sobrá gobièrnu tambe, belasting ta bin e ora ei na beurt. Pero atendé ku e trahadó promé. Nos ta bai reintrodusí opbouwwerkers den bario. Bo mester hendenan ku ta drenta bario sinta bai palu kòmbersá ku hendenan. Pasobra no ta tur hende ta skucha un hende ku ta traha den gobièrnu ku puesto minister, parlamentario. Bo mester un hende ta sinta bou den su jeans, papia kuné, komprondé, hasi kos huntu kuné. Anto pa dje forma ei, basá riba konfiansa, anto ke rèspèt, Bo ta logra laga hende subi bin ariba, anto p'e tambe bira un lider den su bario. Anto nos un par di plan konkretamente pa bai renobá algun sentro di bario. Nos a kaba di reuní ku Minister di Finansa pa nos a regla e finansiamentu pa tres ku nos a start hopi lié, ku nan tin ku kaba promé ku fin di febrüari, anto despues paulatinamente nos ta bai hasi mas. Yama ku nos no tin toverstok pa bisa hocus pocus, decha tur pareu, bo tin ku hasi eskoho, anto pero e intencion mester ta hasi pa poko a poko nos yega na yuda mas ku mas proyekto sosial. Masha danki. Danki señor Minister Koeiman. Prome ku mi habri e floor pa pregunta mi ta weta na Prome Minister. Nos ta bai nos ta otorga dos pregunta den prome rondu, anto si tempu ta permiti nos, nos ta bai e ora pa un di tres pregunta. Señor Asset? Sí. Señor Koeiman, ba caba di menciona cu ta bay tin seis, papiando di cosnan concreto, seis ley cu mester cambia, pero bo a tende bo menciona un, cu ta cambio di ley di faillisement. Usted ta haci mencion tambe di e asunto di opbouwwerkers, pero es. Laga nos wak un rato si e microfono por ta ta paga. Sí. A scucha e pida si toch? Si, si, nos scucha. Cu e pida di opbouwwerkers, pero kico kico e otro leynan ta? Bo, pura pura, Landsverordening Arbeid Vreemdelingen, e laf, cu nos ta atende cune, como ta duna hende permit pa bin traha akinan. Kortlopende contracten, nos ta bezig cu asunto di uitzendbureau. Arbeidsgeschillen, dus e soort di leynan ey cu tin basta tempo caba cu tin keo riba nan, anto tin par di ley cu ta gewoon anticua. Tin leinan ku dor di desaroyonan e future of work, manera ku trabou ta bai bira, bo no por keda ku leinan ku ta konta binti, trinta aña pasá. Tin kosnan ta bai kambia. Anto ora bo tin ku bai kuminsá ku e proseso pa huntu ku dunadornan di trabou, huntu ku sindikato pa atendé ku e kambionan ku bo ke. Ami dis menshoná awor ei esun di faisement, pasobra esei ta un konkretamente un kos nos ke. Empresa bai fayit, trahadó ta yama semper mi. Esei p'esei mi a menshoná esei. E otronan bo tin ku kana un trayekto. Si, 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 si. Awor, Señor Koeiman a hasi menshon awor ku mester di 28 mion, bo ta bon? Si, 28 mion pa SOA por traha riba e proyektonan aki. Pero señor Rhuggenaath a menshoná ku ta saka parti di e, ke men parti ta saka for di e benta di UTS, parti for di groeistrategie, anto ta bay wak tambe hasta e parti di akuerdo di kresementu, kiko por saka VJ banda tambe. Pero kon ta para, pasobra nos a keda ku kada tantu luna nos ta manda e proyektonan pa Hulanda pa nos haña un parti di e plaka esun ku ta toka e fiansa tòg, di 180 miyon pa nos haña e 60 miyon, nos lo haña den tres tranche. Pero e promé mi ke sa te ainda sosodé, miéntras ku e fecha pa entregá a pasa dia bieu tòg? Un ta fei. No, nos ta Na mira nos ta bek e ben di e 28 miyon ku Minister Koeiman a menshoná ta sali for di e opbrengstennan for di e bentanan di UTS su akshonnan. Pues esei tei e ta reservá kaba, anto e ta bai pa SOAW i Reda Sosial ku ta yuda ku e parti di ehekushon bou di kordinashon di SOAW. Lokual mi a bisa ku loke nos ta bai sigui hasi ta wak otro ministerionan. Kon bo por alineá e maneho a base di e agenda di desaroyo sosial, pero tambe e presupuestonan? Na mi kue un ehèmpel, awor ei a menshoná e parti di kuminda pa muchanan na skol, pero bo tin GMN tambe ta bezig ku e parti di wellness, kaminda ke duna den kolaborashon ku Minister di Enseñansa Edukashon riba kon pa kome saludabel. De ora bo por kombiná un ke otro huntu ku kisas e kunukito kaminda nos hendenan ta bezig ta kultivá nan propio alimento na un manera saludabel i asina ei bo por hasi muchu mas tantu trahando huntu riba e nivel di bario. Pa bini bèk riba bo pregunta, bèrdat den e groeiakkoord a kumbiní ku si nos ta ehekutando nos palabrashonnan, I ku nos kumpli, bo por bisa ku e promé fase ku lo mester finalisá fin di novèmber. Aktualmente, as we speak, tin e voortgangscommissie ta na Kòrsou hibando kombersashon ku gobièrnu, diferente ministerio i asta diferente stakeholdernan i nan lo bai, bo bisa saka un repòrt, un repòrt final na fin di novèmber. Anto a base di esaki por konkluí Kon e ehekushon di Groeiakkoord ta avansando i a base di esei nan por duna un konseho positivo pa ku e 30 mion di kua ya nos a hasi sierto proposishonnan pasobra mester a bin ku un investeringsagenda ku kriteria tambe, por ehèmpel si e invershon aki ta yuda ku kresementu ekonómiko, ku e ta krea empleo, ku e ta duradero, etcetera. I a base djesei nos a aloká un persentahe ku tambe lo a sluit aan na e sosiale kohesi i e sosiale ontwikkelingsagenda Curaçao, ku ta inkluí e proyektonan aki pero tambe e parti di infrastruktura pa enseñansa. Pero ainda nos no tin esei sigurá. E otro ku mi a menshoná tambe ta ongoing as we speak. Awor ki tin un. Proseso kaminda nos ta bai kaba di duna kontenido na e di 11 EDF, e ta bira kompliká. Tin asta dos, pasobra tin un envelòp dediká pa Kòrsou ta 16.9 mion florin, euro, dispensa, 16.9 mion euro. E tema ku nos a skohe ta Developing Sustainable of Resilient Communities, ke men e tema di resiliensia, e tema di kai lanta sigui. Ta tambe e tema prinsipal pa e Fondo di Desaroyo aki di Union Europeo, kaminda nos ta bai wak kon por inkluí e hende tambe den e invershonnan ku ta bai hasi riba nivel di bario. Esei ainda nos tin wak kua ta sluit aan, pero den e entrega, so ora bo entregá proyektonan bo mester indiká tambe na Union Europeo kua maneho di gobièrnu esaki ta sostené. Mi duna ehèmpel, nos a entregá e bisa den momento ei e Sociale Ontwikkelingsagenda. pero tambe nos maneho di energia renobabel, pasobra nos ke hasi kosnan di duurzaamheid tambe riba nivel di di bario. Banda dje esei tin un envelop regional, esei ta 40 mion euro ku nos a firma na òktober aña pasá na Sint Maarten. Awor ki tin un komishon tékniko ku ta bezig ta wak tambe kiko ta e proyektonan den kuadro di resilience ku ta inkluí e parti sosial i mi a bisa den mi bo bisa kombersashon ku nan tambe ku pa nos e parti di e desaroyo di hende, parti di resilience di e ser humano ta sumamente importante i nan ta rekonosé ku e aunke ta un fondo regional pa Karibe, kada isla tin su punto di enfoke, kada isla tin su maneho i su prioridatnan i nan ke konsehá ta kua proyektonan e fondo ei por sostené. Dus asina ei bo ta mira e importansha di tin e Agenda di Desaroyo Sosial pasobra ta un maneho ofisial di gobièrnu. I por sierto, lokual kolega Koeiman a menshoná awor i tambe e ta habrí, ke men di NGOsnan ku ke duna un aporte, sektor privá, civil society, ami lo invitá nan pa tuma nota, kisas SOA por duna presentashonnan tambe na gruponan kaminda nan tambe por join ku nan programanan di corporate social responsibility, sponsorship etc. Pa nos tin un impakto muchu mas grandi. Den unidat, ke men di huntu pa nos pais. Pasobra nos por traha riba desaroyo ekonómiko, nos ta traha riba nos finansa públiko, pero pa nos mira un kresementu real, nos mester tin un desaroyo inklusivo ku ta inkluí esnan mas vulnerabel den nos komunidat tambe. Esei ta un responsabilidat ku nos tin ku kompartí. Ok, esun di 28 miyon ta duidelijk esei ta bin for di e benta di UTS. Correcto. A hasi menshon di fondonan europeo for di kua tambe ta saka un parti, aunke no ta defini ainda kuantu, pero e parti di groeiakkoord ku señor Rhuggenaath a bisa un parti tambe, kiko e parti ei ta? Kon grandi e ta? No, esei mi no por bisa awor aki ainda. Nos a stipulá, bo bisa, proyektonan ekonómiko. Den e kuadro di sosial kohesi, nos a indiká proyektonan den kuadro di proyektonan di agenda di desaroyo sosial ku ta menshoná spesífikamente tambe den e groeiakkoord, huntu ku invershonnan den nos sektor di enseñansa. Pero awoki e deliberashonnan ta andando unu pa por haña aprobashon pa e 30 mion ei tambe i tambe a base di e investeringsagenda kua ta e proyektonan ku e voortgangscommissie lo duna, bo por bisa, nan Evaluashon positivo pa Hulanda bo por bisa por release e fondonan ei. Pero ta a base di proyektonan ku Kòrsou ta lever i einan nos kere mustra atrobe e balansa entre desaroyo ekonómiko ku desaroyo sosial i preparashon di nos hendenan. Siguiente pregunta, Lisandra, si. Si. Na Minister Koeiman, kuantu hende tin pensa di akapará ku e proyektonan aki i tambe si mi mira e kantidat di Kobradónan di ònderstand. Eseinan tambe ta bai wòrdu inkluí den e plan, ta trèk nan tambe mee. Bon, eigenlijk mas tantu hende posibel tin hende ku ta dirèkt. Hendenan ku ta kobra ònderstand ku ta den nos sistema, den nos data, nos tin kaba proyektonan ku nos ta atendé kuné pa empoderá nan henter aña largu. Awor ku nos ta bini ku algu e ta e ta un proyekto ku ta enserá tin bia tambe sierto di e proyektonan ei. Pero bo por pone nan huntu pa bo haña un sinergia djei nan tambe. Ken bo tin ku bin ku proyektonan ku ta duradero. Ora bo ora bo bai den un bario, bo no por bisa kuantu hende presis, pasobra si ta bon, bo ta krese, bo ta bo tin un algu den e bario ku ta bai afektá henter e bario. Si bo bai den un bario bo topa ku tin un grupo di hoben, un tiki baldadi, ku no tin nada di hasi, si bo logra haña e e hobennan ei bai hasi kosnan positivo, bo tin aktividat pa nan, E molester ku ta bata pa hinter bario. Ora bo tin informashon di hendenan ku ta sin trabou pa bo anto bo ta haña nan den bo sistema, bo ta bai wak ora ei ki proyekto bo por bini pa bo por yuda hende ei pa subi su oportunidat p'e trabou. Ta unu, ora bo bisa ku bo ta duna muchanan di skol kuminda, esei lo bai sòru ku on the long run e muchanan aki ta bai mihó resultado na skol tambe. Pasobra ta duidelijk pa nos tur, un mucha ku ta sintá ku hamber den klas, E no por konsentrá. E no por hasi su huiswerk. E e ta mas krepchi ku tin bringamentu na skol. Ke men di, tin kosnan ku bo tin ku midi si. Bo ta, na komienso bo mester wak ku e situashon ta, anto segun kos ta bai bai bo tin ku wak kiko ta bo bo resultadonan. I si mi mag añadí tambe, un ta riba tur proyektonan bo tin ku a kantidat. Si bo ta pagando di muchanan ku tin ku haña kuminda, klaro, bo ke logra mas tantu. Pero si nos papia di, por ehèmpel, e guia intensivo pa persona òf famianan, eseinan eigenlik bo tin ku bai enfoká riba kua kas di famia den kua bario tin mas nesesidat, pasobra ta un guia tambe ku bo ta pone basta rekurso den kombinashon, diferente disiplinanan trahando huntu pa drenta den kas di famia, tene nan man i kana un trayekto ku nan ta bai bira mas i mas resiliente. Ke men di no ta algu ku bo bisa ta bai midi kantidat, pero e resultado bo por bisa di e guia ku ta bai duna kas pa kas. Siguiente ta Seti Sadurino. Señor Prome Minister a cambia di tema ora a sali for di Biden salta refineria Isla. Toch mi ke bai toch den detaye, nos ta falta masha poco dia mes pa e contract vence. Anto nos tin un cantidad di incertidumbre na Corsou caminda hende nan no sa ki ta pasa. Pero ayera hustamente, of den siman hustamente RDK y PMO a anuncia cu kisas pa januari Isla no ta operacional. Gobierno a prepara algo pa troubleshoot pa por carga e parti aki? Sí, y danki pa e pregunta ey pasobra a lanta tambe un incertidumbre over di e proceso di negociacion tambe. Caminda a lanta un pensamento debi na e carta cu segun mi RDK a manda pa sindicatonan cu e negociacionnan lo no culmina Of lo no keda kompletá pa yanüari. Netamente nos enfoke ta bes inisiá manera nos ta papiando awor aki e negosiashonnan ta intensivo bezig tur dia pasobra segun nos planifikashon nos kier a logra e promé kontrato, e kontrato prinsipal den luna di novèmber aki mes. Esei ta un par di dia falta i te ainda nos meta ta pa realisá esei. Esei ta mustra e sentido di urgensha lokual a bisa ta ku operashon bèrdat. Mi bisa si nos logra firma ku Clash, anto firma pa e name over un di yanüari mes, e operashon di refineria no por kuminsá mesora, pasobra mester planea logístika, por ehèmpel di krudo ku tin ku bini, tin ku hasi reparashonnan, tin ku prepará tambe rekurso humano i esei ta netamente un di e metanan di e due diligence ku ta andando woki ku ta teamnan tékniko ku ta bezig ta wak e startup plan. Kon lié por startup, ki planta, na ki momento, kiko tin ku prepará pa esei, pasobra lokual e Grupo Clash tambe trese dilanti na vários okashon ta ku seguridat, esta safety ta bini na promé lugá. Ke men nan no ta bai drai un planta sin segurá i garantisá ku tur kos ta kla pa e blanta ei drai di un manera safe i sin interupshonnan ku lo bo por a evitá ku por bisa mantenshonnan i kisas aki aya mantenshonnan ku ta retrasá. I bèrdat e ora ei lo bo tin un periodo di transishon kaminda ta kombersando ku Clash pero gobièrnu tambe i e PMU di parti di gobièrnu ku a instituí ta trahando huntu ku RDK pa wak kon nos por logra un Transishon, kaminda nos por duna klaridat tambe pa tur e insertidumbrenan ei i p'esei mi ta kere den e próksimo simannan nos bai duna mas informashon riba esaki, bai bisa segun e e akuerdo ku Clash e ora ta ku e forma, pasobra e ora nos sa kiko ta e gapsnan ku nos tin ku yena di un forma òf otro komo gobièrnu òf komo RDK. I bèrdat ta trahando un plan B tambe i e plan B aki na promé lugá ta enfoká riba garantisá suministro di produktonan kombustibel pa nos komunidat ku Curoil mester por ehèmpel pa distribuí i tambe pa wak kiko lo bo por hasi tòg na akvidat den e periodo ei. Pero awor ki ya mi ta antisipando na momento ku esakinan ta kla nos lo informá komunidat riba dje. Atenshon e tin sigur. Pa señor Koeiman, ta trahando riba un plan, henter un plan social, mirando e hecho ku e situashon, nos situashon ekonómiko ta mal awor aki, ta trahando riba nèt e grupo di menan ménos pudiente, mientras tanto den momentonan aki bo ta yando hopi hende tambe ku no ta pudiente ta perdiendo trabou i nan ta bandoná nos isla. Tin un, bosan komo gobièrnu a kuminsá pone esei tambe bou di lupa? Bon, nos no ta trahando riba e plan sosial, e plan, e plan sosial ta traha kaba. Nos ta tin un agenda social, nos nos ta trabaha ku tambe projectplan, ke nos ta konkreto tal kos nos debe kuminsá kuné, ke bo ta prioritisa. Hendenan ku ta pèrdè trabou si, nos ta trahando ku entre otro steunpunt ku ta. hasiendo un tremendo trabou. Nos a laga entrevistá algun djendenan ku a wòrdu yudá, ku ta sumamente kontentu. Hendenan ku na inisio tabata poko séptiko pasobra ta kontentu ku e manera ku nan ta wòrdu atendé. Ta bon pa mi bisa ku hopi bia hendenan kier sa ku ta Ministerio Sosial ta kita hende i duna trabou. Nos ministerio no ta duna trabou. Nos ta kita hende for e trabou tampoco. Ora ku hende ta tin bia un kompania ta bai fayit òf nan ke kita hende for e trabou nan tin ku pidi nos pèrmit pa nos wak na basá riba e leinan ku nos tin ku bo ta duna pèrmit si òf no. Anto pa hende haña trabou loke nos ta hasi ta hendenan ku por ehèmpel ku koba ònderstan ku ta den nos bestand konstantemente nos ta bini ku ku proyektonan pa yuda nan ku nan por ta apto pa ora ku e e vakatura sali pa subi nan chèns pa haña trabou. Nos ta traha tin bia riba e parti di aktitut. Nos ta traha tambe riba hendenan ku por parti tambe di resilience, no? Pa hendenan ta siña hasi algu. Por ehèmpel, nos a bin ku kurso pa hasi kabei. Ekonomia di woman. Si, ekonomia di woman. Huntu ku Korpodeko tambe nos a hasi proyektonan masha great mes ku tur hende ku a bai esnan ku nan a skohe te ainda tur ta aktivo. Proyekto pa hasi kabei, proyekto pa hasi huña. Tin bia tin hende ta hasi hasi kosnan ridíkulo, pero mi yu muhé ta yu skol, el a bisa mi el a studia bedrijfswiskunde. E di ku mi e mucha muhé ku ta hasi su huña ta gana mas tantu san kuné. Mi ne komo mi yega na e kos ei? E di e ta kobra mi 65 florin pa hasi mi huña. Ora mi bèl'e pa un kos sosodé, e su skema ta yen. Anto si stel ku e ta hasi sinku hende pa dia, pero e ta bisa mas, Ta 1500 pa siman di ke men si bo traha si e no traha djasabra djadumingu. Ke men di tur esfuerso ku nos hasi pa yuda hende, nos ta bin ku kursnan pa siña hende traha pan. Si un hende traha pan, e por traha pan, e no mester bende, e por traha pan pa su, pa e ku su famia. Nos ta bin ku kursonan pa siña hende kose. E por ta pa kose pa un hende bisti bai misa, pero e por kose un pijama, e por bisti, e por kose paña pa e yunan bisti, e por drecha un zip. Ke men di tin hopi kos ku nos ta bin kuné den kuadro di empoderá e hende ku ta yuda baha gastu. Pasobra si e no tin mester bai hiba e karson pa drecha e pia, e mester drech'é, el a spar sèn. Anto asina tin hopi kos mas ku ku tempu mi ta kere m'a pidi mi hendenan kaba duna mi un lista di tur e proyektonan pasobra tin ora si bo no bisa hendenan no ta sa. Pero ami ta ami ta kere hopi den traha duru den silensio Anto laga e resultado hasi zonido. Anto serka SOA awe zonidonan ta kuminsá sali. Amo a skohe pa bai den hala un tiki atras, traha trankil, pasobra bo bo a nota tin bia bo ta bin ku un proyekto, prome kos ku ta hasi kuminsá tira riba dje. Ta bisa bo dikon? Nos ta bin ku proyektonan hopi bia ku no ku ta sali for di kontakto ku pueblo. E e ambtenarnan di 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 SOA un ta sinta den kamer e koe ta parse mi leuk, no. Ta ku kontakto ku hendenan ta mira sierto nesesidatnan, anto na e momento ei, anto no ta ministernan ta hasi tur kos, tin bia minister ta bin ku un idea, pero mayoria proyektonan ta e ámtenarnan ta topa e kaso, nan ta bin ku solushon. Bes e mi a bisa, tin bia ministernan ta haya nan mes muchu importante, pasobra manera ámtenarnan mes ta bisa tin bia ora bo ke bin ku drecha kos, a mi a mira minister bin, mi a mira minister bai. Bèrdat, nan ta ei. Bo por ta bin ku plan bezig, tap na saka stekker. Bo tin be kas. Ke minister su posishon ta masha relativo i nos mester realisá ke minister ta ei pa bin ku su vishon, pero ehekushon ta den man di e ámtenarnan. I ta p'esei nos mester sòru pa bo atendé bon ku e ámtenarnan, pa nan sinti nan satisfecho, pa bo duna nan training, anto ora nan bin ku plan pa nan sinti nan skuchá. Bo tin un mas, Eti? Oké. Tin mas pregunta den sala na e momentonan aki? Mirando ku no tin mas pregunta for di sala, anto nos yega na konklushon di e rueda di prensa. Pero prome ku esei mi kier pasa palabra tòg pa nos prome minister i tambe despues pa nos minister Koeman. No, pero respet pa prome minister ku tin Bon, na prome lugar, no, pero tòg mi ta bai prome. Mi ta kontentu ku Hensley por a join mi awe, mi a mira i opservá I eksperenshá e trabounan ku e tim a bin ta hasi. I na vários okashon mi a bisa Hensley, bo tin ku bai splika ki bosan ta hasiendo. Sí, mi ta mashá kontentu ku nos ta huntu awe. Esaki ta un kolaborashon konhunto ku lo bai sigui tambe. I bèrdat e enfoke ta pa mustra resultado, midi esakinan. i sòru pa nos hendenan bira mas fuerte, mas empoderá, mas resiliente i nos lo bai wak esei tambe. Un di e proyektonan ku tabata un antesala pa esaki, djis pa duna un ehèmpel, ta ku huntu ku UNDP nos a hasi un Poverty Risk Index den e barionan komo parti di e programa di urgensieprogramma. Kiko esaki ta nifiká? Kiko ta e riesgonan ku ta pone ku hendenan por kai bèk den pobresa? I basá riba e análisis aki nos ke sòru pa no solamente nan por kai, lanta i sigui, pero ku nan ta keda empleá mas tantu, nan ta keda traha riba nan propio benestar mas tantu, pero tambe, manera Hensley a bisa, komunidat tambe ta sòru pa duna un man kaminda e por sa ku man i duna esaki. Esei ta e mihó manera pa nos tin un Kòrsou fuerte, un Kòrsou kaminda un i tur por gosa di un kalidat di bida i realisá su máksimo potenshal, ku ta e lema di e kabinete Rhuggenaath aki i nos ministernan huntu. Danki señor minister. Señor Koeiman ta gòt bisa. Ami ke terminé esaki aki. Nos nos pais no tin un par tin un par di kos ku no ta konosí. Tin hende ta bisa ku yu Kòrsou semper ta lat. Si bo bai den historia, yu Kòrsou no sa ta na lat na trabou. Anto tin hende ke bisa nos kultura. Ami ke tin un kultura ku mi ta broma ku mi ta yega lat. Ami a bini di un área na banda abou. Mi tata por ehèmpel ta yega trabou na isla un ora promé ku su trabou. Anto ami a reklam'é e kos ei, e di ku mi tende, ta dje kos ei mi ta kria bo, mi mester pone dos flat tire anto yega trabou na tempu. E tempu ei ta lapi kayente. E mentalidat. Anto otro kos ta ku nan a konta mi ku antes mi kaminda banda abou bayendo skol tabatin hende ku ta pone awa tur dia pa e muchanan ku ta kana pa e kas na pia bo tin kana, so nan sa ku e muchanan ta haña set, nan ta pone awa pa e muchanan pasa bebe awa sigui bai kas. Otro tin un señora ku tabata kushiná pa e muchanan ke sa ku ta pober. Un tin niun kaya na su nòmber, no ta papia dje, anto tin biaha nos ke duna hendenan ku dis hasi nan trabou, nos ke duna nan rekonosimentu. Ke manera si den pasado nos a demostrá ku nos ta un pueblo ku ta yuda. Pa mi kere hende banda bou, mi kos nan ta ora nan traha kunuku, tur hende ku bini nan kas nan ta duna un pampuna, un patia, un maibonchi, so nan ke kompartí. Laga nos ban kompartí. Nos por ta krítiko, bo mester ta krítiko riba gobièrnu, i kritiká ta un regalo, e ta hasi bo mas skèrpi. Pero si bo no ke yuda, no stroba. Ban yuda Kòrsou, nos tur huntu ban dilanti. Danki. Danki señor Koeiman. Wesley tabata yega kas laat si tin biaha. Tòg. Danki señor Koeiman. Anto tambe nos prome minister pa a share informashon importantisimo esaki ku nos awe tardi. Anto danki tambe na tur boso tur ku ta presente aki nanan i laga nos bisa te próksimo okashon. Pasa un bon atardi.